Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 13, kaji 36 kaw na 43 hta na rai nga ai. Nli kaja gat ai wa gaw, dai Masha Kasha rai nga ai. Hkauna gaw mungkan ga rai nga ai. Nli kaja gaw Karai a mungdan na kashu kasha ni rai ma ai. Singhpun ni gaw dai n hkru n kaja ai wa a kashu kasha ni rai ma ai. Singtum gat ai wa, hpyen wa gaw nat rai nga ai. Nmut ta gaw mungkan htum ai aten rai nna, mam dan ai ni gaw lamu kasa ni rai ma ai. Dai sing ni hpe kahkyin shabawn nna, wan hte nat kau ai zawn, mungkan htum ai aten hta mung, dai hte maren byin na ra ai. Masha Kasha gaw shi a lamu kasa ni hpe shangun dat nna, kaga masha ni hpe shut hpyit lam dam shangun ai ni yawng hte, n hkru n kaja ai amu galaw ai ni yawng hpe, shi a mungdan kaw na tsan kau nhtawm, shanhte hpe hkrit hpa wan htung de kabai bang kau na ma ai. Dai yang e, shanhte gaw hkrap ngu hkrap ngoi ai hte, wa utik urin na ma ai. Dai shaloi e, dinghpring ai ni gaw shanhte a Kawa mungdan hta jan zawn htoi kabrim lu na ma ai. Na tu ai wa gaw na la u ga, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Madu Yesu gaw kaja ai nli tum hpe gat hkai ai lam anhte na lu ga ai. Dai ni na mungga hta e, Madu Yesu gaw singdu a lam ga shadawn hpe tsun sang lang dan ai mabyin anhte ni sumru yu ga. Anhte sak hkrung nga pra ai ndai mungkan ginra hta, kaja ai hte n kaja ai lam ni gaw arau sha nga taw nga ai zawn, kaja ai masha hte n hkru n kaja, myit dingman ai hte myit n san seng ai ni nga nga ai hpe gaw, masha shagu hkap la ga ai re. Dai hte maren sha, mai kaja ai lam ni hpe jahten sharun na matu, hpyen ngu ai nat Satan ni gaw tut e nga nga ai. Dai hpe dum ra ga ai. Dai ni na mungga hta e mung, singdu ni shing n rai, dai a nli ni hpe gat shatut ya ai hpyen gaw, nat Satan re ai ngu ai hpe, anhte asan sha mu mada lu ga ai. Rai timung, anhte marai hkum shagu gaw myit n daw ai sha, myit mada kamhpa ai hte asak hkrung nga nna, mai kaja ai lam ni hta galaw shakut sa let, myit masin hpraw tsawm ai hte sak hkrung nga sa chye na matu shakut sa ra ga ai. Shing rai yang, hpang jahtum na shani hta e dinghpring dingman ai ni gaw, anhte a Kawa Karai Kasang a mungdan hta e jan zawn htoi tu nga na re ngu ai Madu Yesu a mungga hpe hkan sa shatup ninggun la let, anhte yawng shani shagu hkawm sa shakut nga ga law.